Все понесли, да. Все, Херсонская область, Верхний Рогакович, Ладычанск. Улица Ладычанская, Ладычанского 2. Это Херсонская область. Это освободители наших действий. Так. Освободители это самое, украинского народа от фашистского Киева. Это Херсонская область, да. Грабители и сволочи. Фашисты настоящие. Вот суки жрали возле Шимы. Ось вскрили двери. Орхидея. Батончики їм. От это, щоб ніхто не сказав, хто у нас тут. Оце, суки, русский мир. Ось вам кіношка зараз покаже, що це москаляки, голодні, крадуть харчі. Ось вони пройшли, просунулись, а ось вони йдуть до дверцят. Ось вони намагаються зламати, щоб щось вкрасти тут. Освободителі! Гаденыши. Ой-ой-ой, здоров'ячка вже нема, їсточки хочуть, а там мама жде. А поїдеш в поліетиленовому пакеті, друже, поїдеш. Не бояться ж ночі лопашити.